Qiviarfimmut tikilluaritsi. Qinigaaffiup iluani partiimiit partiimut allamut nuuttarneq unnuk manna sammissavarput. Demokratiimik aqutseriaatsimut tamanna ajornartorsiutaava imaluunniit peqqinnaquteqarpa? Qinigaaffiup iluani partiinut allanut nuuttarnerit qinersisartut tatiginninnerannut sunniuteqartarpa? Unnuk manna pulaartigaakka Daniel Thorleifsen aamma Steen Lund. Daniel Thorleifsen oqaluttuarisaaneq pillugu Aarhusip Universitetianit ilinniagartuujuvoq. Steen Lund ingerlatsineq pillugu Ilisimatusarfimmi ilinniagartuujulluni. Taakku marluullutik inuiaqatigiinni pisut aamma alaatsinaaffigilluartuugaat, tikilluaritsi. Qujan. Piffissami 2002-miit maannamut Inatsisartuni kommuninilu qinigaaffiup iluani partiiminniit partiimut allamut nuuttut ikinnerpaamik 22-usimapput. Taakkua 22 akornanni takusinnaasatta ilagaat Atassumut siulittaasuusimasoq Finn Karlsen qinigaaffiup 2009-2013-ip ingerlanerani Siumumut nuuttoq. Kristian Jeremiassen Atassummiit Siumumut nuuppoq qinigaaffimmi 2009-2013-imi upernaarlu manna kommunimut qinersereernerup kingorna Inuit Ataqatigiinnut nuuppoq. Knud Kristiansen Atassumut siulittaasuusimasoq qinigaaffiup 2014-2018-ip ingerlanerani Siumumut nuuppoq. Demokraatinut siulittaasuusimasoq Per Berthelsen qinigaaffimmi 2005-2009-mi Siumumut uteqqippoq. Per Rosing Petersen siornatigut Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaasimasoq Partii Naleqqamut nuuppoq. Tassanngaanniillu 2016-imi ilaasortaajunnaarsitaagami Partii Inuinnut siulittaasunngorpoq. Kingornali Partii Naleqqamut uteqqilluni partiilu taanna Inatsisartuni maanna sinniisuuffigivaa. Daniel Steenilu, taamatut qinigaaffiup iluani partiiminngaanniit partiimut nuuttarneq annertulaartutut immaqa oqaatigineqarsinnaasoq takusinnaavarput 2002 kingorna pisimasoq. Suna patsisaanasoravissiuk taamatut qinigaaffiup nalaani partiimiit allamut partiimut nuuttarnermut? Tassaniipput arlalialuit patsisaasinnaasut. Imaappoq partiit iluanni aaqqiaginnginnerit apeqqutaasinnaapput. Taava aamma taassuma saniatigut isummanik, soorlu tunngaviusunik isumaqatiginngilersimagunigit siunertaa partiimi isersimaffigisani allanngorsoriguniuk aamma nuussinnaavoq. Kisianni aamma allarluinnarnik soorunami patseqarsinnaavoq, taakku marluk takussaanerupput. Steen, aamma isumaqataarpasipput. Suu, tassa taamatut nassiunnera imaattoq eqqortutut isiginerpoq. Ima partiiminngaanniit partiimut nuuttarneq qinigaaffiup iluani demokratiimik ingerlatsinermut sanngeequtaava imaluunniit pitsaaqutitaqarpa? Una demokratiimik isiginneriaaserput immaqa aamma marloqiusanngorlugu nassuiapallattuugukku. Tassa imaappoq inuit, oqartarpugut inuit tamanit oqartussaaqataanerat. Taanna takutinneqartarpoq inuit, inuiaqatigiit qinersineratigut. Qinersinermi tassa tamarmik periarfissinneqartarput. Kisiannili naalakkersuinermut iserunik, soorlu inatsisartoqarnermut iserunik, taanna oqartussaaffiat killilersimaarneqalertarpoq imatut paasillugu massakkut partiilersornerup iluani soorlu naalakkersuisunngortitsiniarunik amerlanerussuteqartut tassani isertarput oqaasissaqarnerulerlutik. Taavalu ikinnerussuteqalersimasut oqaasissakinnerulerlutik immaqa taama naatsumik oqaatigigaanni. Imaappoq demokratiip iluani marloqiusamik pissuseqarpoq inuit tamanit oqartussaaqataanerat kisiannili naalakkersuinermut iseraangamik oqartussaanerat soorlu qinersimaguma ikinnerussutsilinnik. Ila oqartussaanera aamma millissooq pissutigalugu uku ikinnerussuteqarmata. Tassalu taamaappoq ila Inatsisartuni kommuninilu sulineq amerlanerussuteqartariaqarpoq aalajangiineq annerpaaq pissagaanni. Imaassimanerpa ikinnerussuteqalersimagaanni taava sianissaq taamatut ilaasa immaqa nuannarivallaartarsimanngikkaat. Tassa una aamma oqaatigiga ilaassavara, ja, ikinnerussuteqartut demokratiip iluani, demokratiini, Naammagittartariaqarami ila. Naamik. Imaluunniit. Naammagittartariaqanngilaq. Imatut aaqqinneqarsinnaavoq demokrati ineriartortuartuummat, naalakkersuinerup iluani nammineq aalajangertarpaat qanoq ikinnerussuteqartut aamma periarfissinneqarnissaat udvalginut soorlu ilaasortaatitaqarnissaat aalajangersorneqartarpoq. Imaappoq Inatsisartut nammineq aalajangersortarpaat qanoq annertutigisumik oqaasissaqassanersut ikinnerussuteqartut. Tassa imaappoq ikinnerussuteqaraluaraanniluunniit imaanngilaq sunniuteqanngittanngitsut. Tassa apeqqutaalluinnarami una, Inatsisartut aalajangersorsimagunik ikinnerussuteqartut qanoq annertutigisumik oqaasissaqarsinnaanissaat taanna tassaniittarpoq. Taavalu una apeqqutivi tullia immaqa akiniarutsigu imatut akisariaqarparput ikinnerussuteqalersut oqartussaanerat millisarpoq. Imaassinnaavoq aamma taanna pissutaalluni aamma partiini allani nuuttoqartartoq. Kisianni, ja, allani aamma patsiseqarsinnaavoq. Stine, allani aamma patsiseqarsinnaagunarpoq soorlu naleqartitanut tunngasinnaapput isummat tunngaviusut, illit qanoq isumaliorpit? Tassa una immaqa eqqaalaaqaasinnaavara uani ikinnerussuteqartarneq, inatsisiliortuuneq aamma naalakkersuisuuneq akornanni. Nunatsinni aalajangersakkat malillugit Inatsisartut inatsisiliortutut inissisimapput. Tassa imaanniartussagaluarpoq inatsisini siunnersuutit allallu suliarineqartussat Inatsisartuniittussat. Kisianni nunatsinni allaffissornikkut qitiusumik aqutsinermik aaqqissugaannikuuvoq taakkua naalakkersuisoqarfinninngaanniit ingerlanneqartussanngorlugit. Taamaattumik aappaatigut taanna inatsisartoqarneq nunatsinni immaqa soorlu toqqutiginerlu oqaatigissagaanni killormoortumik ingerlavoq. Taamaalillutik partiini ikinnerussuteqartut ilaatigut sunniuteqarnerusinnaagaluartut sunniutikillinerullutik soorlu. Oqaluttualaarsinnaaviuk taanna sunaana pigit eqqarsaatigigit Inatsisartut inatsisiliortuupput. Taavalu taakkua qanoq aalajangernerat naalakkersuisut piviusunngortinniartussaavaat. Tassa taanna systemeq aaqqissuussinnalungisarpoq aamma nunani allani atorneqartoq. Sunaana maani assigiinngissutigigaa? Tassa una assigiinngissutigivaa nunani allani takusarparput, forligimik taasagaat tassa Inatsisartut folketingsgruppe soorlu Danmark eqqarsaatigissagaanni Inatsisartut ilaasortat oqaaseqartitat tassani isumaqatigiissusiortarput naalakkersuisut isummerfigisaannik aalajangiiffigisassaannillu. Taakkulu tassa naalakkersuisut isumaqatigiissutigineqaraangamik allakkutikkuminaatumik naalakkersuisuninngaanniit malinneqartariaqartarput. Maanili killormoortumik naalakkersuisut peqqusisarput uku aalajangiiffigisiuk Inatsisartunut. Tassa taanna, Soorluli taanna takusarippoq ukiakkut ataatsimiinnissaq sioqqullugu inatsisissatut siunnersuutigereerusutaat naalakkersuisuninngaanniit saqqummiunneqartarput. Killormoorpoq nunanut allanut taamatut periuseqarneq. Tassa taamatut oqaatigineqarsinnaavoq taamaakkami ilaatigut immaqa Inatsisartuni ilaasortaalluni oqaasissaqarpianngitsutut misigisimalertarneq taamaalilluni aamma tunuliaqutit qinersisigisimasat imaattoq sunniuteqarnissagaluartut aamma immaqa killiliinertut isigineqarsinnaalluni taamaattumik taanna eqqartugaat taanna demokrati assigiinngitsutigut ingerlanneqarnera arlaatigut aamma isummersorfigineqarsinnaavoq. Ja. Tunngaviusumik demokratiimik ingerlatsinermik pisariaqartut aaqqissuussinerit taakkua tikippasi. Kikkut inatsisiliortuuppat, kikkut inatsisinik piviusunngortitsinissamut pisussaaffeqarpat, akisussaaffeqarpat. Inatsisartuni ilaasortat kommunimiluunniit ilaasortat. Partiiminninngaanniit allamut partiimut nuukkaangamik qinersiviup iluani. Taamaasillutik qinersisimik taasisaat allamut tutsittarpaat. Taannalu immaqa aamma qinersisartut paatsuungassutigisinnaasarpaat susoqartoruna qanoruna iliortoqartoq. Taamaalluinnarpoq soorlu uanga qinersisartutut qinigara. Isummat tunngaviusut tunaartaralugit qinersimagukku. Taava allamut nuuppat. Soorunami uanga qinersisutut pakatsissuunga. Taava aamma isumaqartupilorujussuusinnaavoq. Una naalakkersuisuniigani, imaluunniit naalakkersuisoqatigiit partiianiigani allamut nuukkuni aamma allanngortitsisinnaavoq tikkuarfimmik. Uangalu taanna qinersisartutut allatut isumaqarlunga taassimaguma. Taavalu una qinigara allamut pisoq allanngortitserujussuarsinnaavoq uanga, soorlu inuup ataasiakkaap taasinera tassani suusupagineqartutulluunniit immaqa oqaatigineqarsinnaalluni. Tassa taamatut qinigaaffiup ingerlanerani inuuttoqartillugu qinersisartut tatiginninnera qinikkanut naalakkersuisunut systemimullu aaqqissuussamut soorlu Namminersorlutik Oqartussanut isiginninneq taanna innarlerneqarsinnaavoq. Innarlerneqarsinnaavoq kisianni amerlanertigut takusarparput, takutissaqarpoq. Aamma tunngaviusumik isummerneq tunaartarinagu inuit aamma taasartut. Inuit ilaatigut taasarput inuttaa maliinnarlugu. Inuttaa taama tunngaviusumik eqqarsarnini imaluunniit issianini allanngortissimappagu malunnartumik aamma soorlu qinersaasut malittarpaat. Imaappoq tunngaviusumik isummertoqarsimanngilaq tassani kisianni inuttaa qinersimavaat. Demokrati nunatsinni ukiut 30 sinnilaarlugit ingerlasimagaluartoq nutaatut isigisariaqarpoq. Imaappoq suli taanna anguissimanngilaq nunatsinni soorlu tunngaviusumik isummerneq taanna malillugu tamatigorluinnaq qinersisarneq. Kisiannili inuttassarsiorluta. Inuttaa malillugu. Ilaqutarigatsigu taanna malittorujussuugipput aamma malunnartorujussuuvoq suli. Ja. Kisianni aamma oqartariaqarpunga aamma taanna arlaanninngaanniit partiininngaanniit, ima partiimut allamut qangaaniillu atuusimanerat taanna takussutissaqarmat aamma nunatsinni partiiqanngikkallarnerata nalaani. Pingaartumik sorsunnersuup nalaani taanna pisimasoq malunnarpoq oqallittarnikkut taamanikkut. Uani Amerikkarmiut nunatsinni pilersuisoqataalermata. Taava Danmarkimi ataannarnissaq aamma imaattoq qaqinneqaqattaartumik oqallittunut atualliitinnut takuneqarsinnaavoq. Tassa imaappoq takornartaanngilaq partiininngaanniit. Takornartaanngilaq periarfissat sunaanersut puttuttut tassani aamma malinneqarlutik periarfissaginnerit anguniarneqarnerani aamma nuuttartoqarsimavoq. Aamma nunatsinni kisiartaanngillat aamma kommunimi qinersinermi pingaartumik Danmarkimi nalinginnaasorujussuuvoq partiit borgmesterissiornerminni ima ilaasortatik annaaqattaarlugillu. Ima. Taannalu takusinnaavarput massakkut aamma Danmarkimi kommunimi qinersisoqarnissaata tungaanut taamatut aamma pisoqaqattaartoq. Kisianni una uterfigilaarutsigu, partiiminngaanniit partiimut nuuttartut taama amerlatigisut takusinnaasagut eqqarsaatigalugit. Taasisinnaaneq, ilaasortaaneq niuerniutigineqartalersimanersoq oqassagaanni ingasappallaarpa? Sumimita pissarsissutiginerusinnaava? Ja, tassa taanna immaqa oqarsinnaanngilaq ingasappallaartoq kisianni taanna atuuppoq. Uanga pissaaneq imaluunniit sunniuteqataanissara annikillisimappat. Taava partiimi allamut nuukkuma annertusissappat taanna ujartarsimassavat. Una pivallaarnagu immaqa uanga soorlu uani partiimi ilaasortaagama uku isummat tunngaviusumik isummerfigaakka kisianni allamut nuuttarpunga nammineq, imaattoq, nammineq inissisimanera taanna apeqqutaatillugu immaqa pissaaneqarneq ujartorlugu, imaluunniit pissaaneqarniarneq ujartorlugu tassunga nuussimasinnaavunga. Ane Hansen, Kommune Qeqertalimmi borgmesterinngortussaq, Inatsisartunit ilaasortaanerminit ukiaq manna tunuarpoq. Tamatuma malitsigisaanik Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen Inatsisartunit sulinngiffeqartoq tassani ilaasortanngoqqippoq. Aaja Chemnitz Larsen Inatsisartunut uteqqissimanngikkaluarpat sinniisussaq Jens Vetterlein Inatsisartuni ilaasortanngorsimassagaluarpoq. Jens Vetterlein Qasigiannguaneersoq Inuit Ataqatigiit sinnerlugit 2013-imi Inatsisartunut qinigassanngortippoq 36-inik taasiseqarluni. Taamaattumik Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni sinniisissaannut ilaavoq. Jens Vesterlainili qinigaaffimmi 2013, 2017-imi Siumumut nuuppoq, maannalu kommunalbestyrelsimut Siumut sinnerlugu ilaasortaalluni. Inuit Ataqatigiinneersoq Ittumanngiup Bianco Destination East Greenlandimi pisortatut atorfininnermi kingorna Inatsisartunit ilaasortaajunnaarniarluni aalajangissagaluarpat. Imaluunniit Inuit Ataqatigiit ilaasortaasa ilaat Inatsisartunit tunuassagaluarpat. Taava Jens Vesterlain Inatsisartunut ilaasortanngussaaq, tassanili Siumut sinnerlugu ilaasortaalissalluni. Tassa qinigaaffiup nalaani partiiminngaanniit partiimut nuunnermut pisut ilaat taamaasillugu assersuutissatut takutipparput pissutigalugu nunatta aqunneqarnerannut tunngatillugu aamma isumaliutersortoqanngitsoornavianngimmat massakkut. Ullaarmi tusaavarput Ittumanngiup Bianco KNR-ip ullaakkut raatiukkut aallakaatitagaani oqartoq, Tunumut, Tasiilamut atorfinninni pissutigalugu nuukkuni tamatuma kingorna politikkiminngaanniit tunuarniarluni. Taamaattoqassagaluarpat tassa kingunerissaassavaa allatut aaqqiisoqanngippat, Inatsisartuni sinniisussaq tulleq ilaasortanngussasoq. Aammali imaassinnaavoq Naalakkersuisuni ilaasortaasut Agathe Fontain imaluunniit Aqqaluaq B. Egede Inatsisartuninngaanniit, sulinngiffeqarnerminninngaanniit utertut Inatsisartutut sulileqqillutik. Tassa takusinnaavarput uani, inuk ataaseq taamatut inissippat taava aamma sunniutigisinnaasaa annertoorujussuusinnaasut qularnanngitsumillu aamma eqqarsaatigineqartarluni Inatsisartuni massakkut suleqatigiittuni tamanna iluminni inissisimanerani sunniuteqarsinnaanersoq. Taamaalluinnarpoq una, uani assersuutissaqqippoq aamma siusinnerusukkut kommunalbestyrelsini qinersinermi aamma taanna takusarparput, partiini qinigaaguit partiimi aalajangersimasumi kisianni allamik nuunninni taakkua pissaaneqarnerat aamma killormoorsinnaavoq imaluunniit allanngortilluinnarsinnaavaa. Aamma massakkut pisup uuma takutippaa, taamatut partiiminngaanniit allamut nuuttarneq sunniuteqartorujussuusinnaavoq taanna eqqarsaatiginngikkaanni aammalu partiit tamarmik eqqarsaatigisarunarpaat taanna taamaalisoqassappat taava qanoq piareersimaffigissavarput. Stine, qanoq illit takorloorsinnaaviuk? Qanoq isumaliorpat? Qanormita eqqarsarpat? Tassa periarfissat taakkartukkatit soorunalimi tamarmik ammapput. Qanoq ilisoqarnissaa apeqqutaaginnarpoq. Aamma uani qinersingajalerpugut taava qanoq sunniuteqartigiumaarnissaa taanna maannakkut oqalliisigineqarsinnaavoq, allaasimassagaluarpoq imaat qinersinerup kinguninnguaq taamatut pisoqarsimappat naalakkersuisunngortitsinialernermi suleqatissarsiornermi uani maannakkut inissisimanermi, politikkikkut siunnerfissat naalakkersuisooqatigiit iluanni naammassiartorneqalerput, isumaqatigiissutit inissiortorneqareerput aammalu imaat aningaasaqarnikkut inatsisiliorsior taanna naammassineqakannernikoq, taamaattumik maannakkut aalajangigaat qanorluunniit pisoqassagaluarpat isaasalerlugu sunniuteqangaarnissaa taanna ilimaginngilara. Tanja, upernaaru ataatsimiinnissaq taanna immaqa kiserneruppoq, sunniuteqarsinnaasoq qinersinissap tungaanut. Taanna sioqqullugu qinersisoqarnianngippat, tassa taanna soorunalimi Naalakkersuisut siulittaasuata kisimi ilisimasarpa. Kisianni massakkut una allanngorneq imatut naalakkersuisuutitaqarnermut allanngortitsinavianngilaq Siumuminngaanniit IA-mut imatut killormut. IA-minngaanniit Siumut nuuppat taakku suleqatigiikkamik. Kisianni allaasimassagaluarpoq immaqa Siumuminngaanniit, ima IA-minngaanniit illuatungiliuttuni nuuppat allanngortitsisoqariataannaavoq. Una eqqaamaneqassaaq aamma Inatsisartut amerlanerussuteqartut, taakkua kisimi Naalakkersuisut uppissinnaavaat, taannalu innarlerneqanngilaq uani. Kisianni allaasimasuuguni immaqa allanngortitsimasinnaagaluarpoq. Tassa imaappoq naalakkersuisooqatigiit taakkuupput. Taanna nammineerlutik uppitinngikkunikkut taamaaginnassaaq. Kisianni takusinnaavarput uani inuit ataasiakkaat taamatut nuuttarnerat pissutigalugu aamma sunniuteqanngitsoornavianngitsoq. Sunniuteqanngitsoornavianngilaq una, soorunami partiit iluani, soorlu eqqarsassappat uagut ilaasortaatassarput, una pingutsigu IA-minngaanneersuussooq. Tassa taama eqqarsarunik, soorunami uku orloveqartut arlaat marluk oqarsinnaapput orloverniutiga. Imaluunniit orloveqarnera taamaatittariaqarpara pissutigalugu sinniisussaq, isertussaq, uagut partiitsinninngaanniissoq. Taama eqqarsarsimassapput. Allatut una aamma pissutigalugu ila Inatsisartut taakku, tassami qanoq amerlatigineri, partiikkaartumik qanoq amerlatigineri apeqqutaallutik aamma udvalgini ilaasortaatitaqartarput. Ikiliallassagunik soorunami udvalgimi ilaasortaataat ikilissapput. Taannalu aamma soqutigisarinngilaat tamarmik. Soqutiginerullugulu nammineq partiiqatitik isernissaa udvalgini ilaasortaatitatik, tassa taakkuutinniaruni. Imaasitsinni illit oqaatigivat ila siusinerusukkulli takusarparput qangaaniilli partiimiit partiimut nuuttoqartartoq qinigaaffiup iluani. Taamaammat takornartarinngilarput taamatut pisoqartartoq. Taava naggataata tungaatigut apererusinnarpoq. Taamatut nuttartarneq annertutigisimappat, taava partiit atorfissaqartippagut? Isumaqarpunga partiit soorunalimi suleqatigiiffiit assigiinngitsutigut atorfissaqartinneqartuaannartussaapput. Aamma nalunngilarput arlaatigut suleqatigiinneq anguniakkanik aalajangersimasunik peqatigiinnissaq isummanik assigiinngitsunik pinnguartitsiffigisarpoq. Aamma takorluukkat taamaalillutik erseqqissarneqartarlutik. Maannakkullu nunarsuarmi taamatut politikkikkut inissisimanermut isumaqarpunga partiiqarneq nunatsinni pissusissamisut inissikkiartortoq. Aamma tassa pinngitsoorsinnaanngilagut. Pinngitsoorsinnaanngilagut uani taamaallaat uani immaqa politikkikkut inerisimassuserup soorunalimi qaffassartuarnissaa pitsaanerpaaffimmut anguniagaqarnissaa taanna piniarlugu tassuuna partiit imminnut nalilersortuartussaapput qanoq inissisimanissaminnut. Aamma soorlu una allanngortitsiniaruni taanna iluaatsutut isigineqarpa ila inatsisitsisut aamma aalajangersarneqarsinnaapput tamakkua. Soorlu qanoq tuut? Imatut paasillugu, soorlu qinigaaffiup iluani allamik nuuttoqassappat kisianni partiip taakku qinersisit tigummissagai uumap ingerlassinnaanngikkai. Arlaatigut aaqqissuussinikkut tamakku tassa periarfissaqaraluarpoq taamatut iliornissamut. Demokrati periarfissaqartuaannarpoq, uagut demokrati killiffipput aamma allaavoq, aamma nunarsuarmi demokratiit assigiinngitsorpassuarnik pisarput. Soorlu Steen oqaatigereeraa una forligeqartarneq ila nunatsinni annertunerusumik atorneqanngitsoq. Tassa isumaqatiginninniartarneq partiit, Inatsisartut, ja, ilaasortat akimorlugit, ja, imatut siammasissumik isumaqatiginninniartarneq taanna annertunerusumik soorlu atorneqanngitsoq, atorneqalersinnaavoq. Demokrati ingerlaavartuuvoq apeqqutaaginnarpoq qanoq aaqqissuussilluni demokrati atorneqarusunnersoq. Oqareernittut aamma demokrati nutaasorujussuuvoq nunatsinni 30, 40 ukiuni tassami ingerlareeraluarluni kisianni ineriartortuarpoq, inuiaqatigiit inooriaatsitut suli atisimanngilaat demokrati. Tassa unnuk manna Qiviarfik-mi pulaartigisagut tassaapput Daniel Thorleifsen aamma Steen Lund, qujanaq peqataasinnaagassi, ilissilu isiginnaartut qujanaq malinnaagassi, unnussiorluarisi, tulliani ataasinngorpat Qiviarfimmi takoqqissaagut.